Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten pour ozordi Mardi le 30 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon i anonse ki le 25 Fevriye i zour ki bann zabitan Anse Boileau pou al vote pour elekte nouvo reprezantan zot distrik dan Lasanble Nasyonal. Dirizan LDS in eksprim son dezapwentman anver lafason ki i dir Msye Patrick Pillay in fer sa desizyon pour demisyonnen san konsilte Komite Egzekitif LDS. Lotorite Madagaskar pe eksprim konsern lo mank lentere parmi bann zenn voter pour anrezistre pour eleksyon prezidansyel. E dirizan lopozisyon Kenya in pret serman ozordi konman prezidan lepep, malgre ki i ti perdi dan eleksyon an 2017. Nou al lo bann detay aprezan. En pe plis ki 24 erdtan apre ki Msye Patrick Pillay in demisyonnen konman MNA distrik Anse Boileau e konsekaman konman Speaker Lasanble Nasyonal, nou pankor konn rezon akoz. Dan en kominike lapres, dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, in eksprim son dezapwentman anver lafason ki i dir Msye Pillay in fer sa desizyon pour demisyonnen san konsilte Komite Egzekitif LDS. Msye Mancienne i dir ki Msye Pillay in ganny elekte lo tiket LDS parey tou lezot MNA dan lopozisyon, alor i annan responsabilite anver LDS ler i pe pran bann desizyon parey. I azoute ki i osi krwar ki sa desizyon pa fer lazistis bann dimoun Anse Boileau ki ti vot pour li pour reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. I azoute ki i krwar ki Msye Pillay pa ti'n devret pran sa responsabilite alalezer. Me avan ki nou ti ganny sa kominike, dan en entervyou avek SBC, Msye Mancienne ti dir ki Msye Pillay in fer bokou kontribisyon pour anmenn en nouvo letap dan devlopman politik pei e pour ranforsi prosesis demokratik. Nou'n aprann li avek en pe regre. Byensir, ler bann keksoz koumsa i arive, i poz en defi pour nou konman leadership LDS. Me selman sa ki enportan, se ki nou bezwen kontinyen devan. Nou bezwen bouze e mon krwar dan LDS, nou pou annan fasilite pour nou kapab rezoud sa defi e pour nou kontinyen dan linite. Ozordi zot in kapab kontakte li pour vwar en pti pe ki son rezon ki'n demisyonnen? Wi, mwan mon'n koz ek li ozordi. E, anfen, mon kapab dir napa sa bann gran diferans lopinyon ant Msye Pillay avek lezot leaders LDS lo size polisi, lo size kisa ki nou devret pe fer. Mon krwar Msye Pillay i dakor avek progranm LDS. Pwen ki'n fer avek mwan, ki'n deza fer avan, se ki i santi pour dir laranzman ki annan an se moman pa pe mars ase vit. I pa pe delivre sa ki nou anvi delivre ase vitman. E i dir in eksprim en serten fristrasyon dan ki mannyer keksoz pe ale, e i krwar pour dir i pa anvi li dan son pozisyon pour donn lenpresyon ki i satisfe avek sa ki pe pase. E alor, son desizyon i plito baze lo la. Mesaz Msye Pillay, nou'n tenir byen kont. I en mesaz ki nou senpatiz avek e nou pou tenir li an kont. Me selman, pour le moman, nou annan en rol ki nou pe zwe lo ki mannyer nou kapab fer sanzman dan pei e nou pou kontinyen servi nou mazorite dan Lasanble pour fer sanzman ki valab dan pei. LDS i annan zis en an depi i dan Lasanble konman en mazorite. E dan sa en an, bokou keksoz in ganny met lo latab. Nou'n fer serten progre, par egzanp, dan anpes koripsyon, dan netway travay gouvernman, sirtou dan netway bann responsabilite finansyel, dan met lareg lo ki mannyer gouvernman i marse, mon krwar nou'n fer serten progre. La, nou bezwen fer sir ki sa bann travay i al bokou pli vit. Nou'n vwar ki Msye Pillay in ti fer bann protestasyon an vil, ki nou pa'n vwar SNP pe partisip ansanm avek li. In annan moman ki Msye Ramkalawan, dan interview ki'n donnen, konmkwa i pou debout konman kandida LDS dan eleksyon prezidansyel. Eski petet sa bann keksoz koumsa i pa pe kree bann disansyon antre zot? Konmsi napa bann tirayman ki pe fer sa bann dezakor ki prezan nou vwar Msye Pillay in demisyonnen? Mon pa okouran ki annan sa kalite tirayman. Lo size sa deklarasyon pour vin kandida prezidansyel, mon okouran ki Wavel in dir, wi, i enterese vin kandida LDS. Me selman, parti LDS i bezwen pas dan en serten prosedir pour li swazir en kandida prezidansyel. E an se moman la, nenport dimoun i kapab dir, mon ti ava enterese vin kandida. Msye Pillay li menm i kapab dir sa, lezot dirizan dan parti i kapab dir sa. E ler in ariv le moman, nou pou bezwen pas dan en serten prosedir pour nou swazir en kandida prezidansyel. E sa ki mon anvi war, se ki tou dimoun ki antre dan sa prosedir, zot aksepte ki mannyer nou arive pour desid lo la. Donk, mon pa krwar pour dir sa i vreman en pwen enportan la dan sa sitiasyon. Kekfwa, napa bann presyon ki konsey LDS i santi zot anba la ki... Absoliman non. Konsey LDS pa ankor ni menm arive konsider lo ki mannyer pour swazir en kandida prezidansyel e lekel ki pou vini kandida prezidansyel. Liv i ankor totalman ouver. E se letan nou ariv en pe pli pre avek le moman kot nou bezwen swazir enn, ki nou a met bann lareg an plas lo ki mannyer nou pou fer sa. E avek demisyon Msye Pillay konman Speaker Lasanble e osi manm elekte pour distrik Anse Boileau, eski son parti, Lalyans Seselwa, pou kontinyen reste dan LDS? Ziskan ozordi, mon napa okenn lendikasyon ki Msye Pillay i annan lide sorti dan LDS. Alor, mon ankor pe espere ki i a kontinyen zwe en rol. Se le 25 Fevriye ki bann zabitan Anse Boileau pou al vote pour elekte nouvo reprezantan zot distrik dan Lasanble Nasyonal. Manm Komisyon Eleksyon, Msye Bernard Elisabeth, pe kordin lorganizasyon sa eleksyon parsyel e ti fer sa lanons apremidi. Sa i swivan rankont ki bann manm sa komisyon ti fer bomaten pour diskit bann pa an avan. Bann parti ou kandida endepandan ki anvi partisip dan sa eleksyon pou kapab anrezistre Lendi le 5 Fevriye. Sete pandan en rankont kot zot biro Ate Chambers bomaten ki bann manm Komisyon Eleksyon ti pran bann desizyon lo sa eleksyon parsyel ki pou fer dan distrik Anse Boileau. Sa rankont ti osi loportinite pour sa senk manm prezan diskit lo pa an avan pour sa komisyon, swivan demisyon chairman, Msye Hendrick Gappy, semenn pase. Anfas en tel sitiasyon, kot zot san en chairman, e 3 zour pli tar, Speaker Lasanble Nasyonal, ki osi manm elekte pour distrik Anse Boileau, Msye Patrick Pillay, i demisyonnen, manm sa komisyon, Msye Bernard Elisabeth, ki'n ganny idantifye konman sa manm ki pou kordin sa prosesis eleksyon, in dir ki priyorite pour zot, sete pour vwar ki mannyer pour zer sitiasyon an atandan ki zot ganny en nouvo chairman. I dir ki baze lo lakantite letan ki reste devan zot, sa komisyon in desid Dimans le 25 Fevriye konman sa zour kot bann zabitan Anse Boileau pou al vote. E kot sa Lendi ki pe vini, le 5 Fevriye, i ava sa zour kot bann parti politik ou kandida endepandan ki anvi pran par dan sa eleksyon, i a kapab anrezistre. 30 zour konmans zour i dir resign. Par egzanp, yer swar, in fer enn. La, ozordi, fer dezyenm zour, nou ale ziska 30 zour. E ou annan 21 zour apre nominasyon pour fer eleksyon. Nou pa kapab fer pli tar ki le 25, akoz si nou fer pli tar ki le 25, nou kapab ganny challenge an kour, parey nou'n deza ganny dan lepase, pour dir nou pa'n respekte lalwa. E nou, nou pa le antre dan zafer koumsa. Parey labitid, vote pou fer lo bann zil pros e osi zil elwanye, en zour avan zour vote prensipal dan distrik Anse Boileau. Pour sa, bann zofisye eleksyon pou deplase pour al lo sak sa bann zil kot i annan bann zabitan ki'n anrezistre Anse Boileau. Me eski i pa pli fezab pour fer sa bann zabitan ki pe travay lo bann zil e ki'n anrezistre dan distrik Anse Boileau desann Mahé pour vin vote, olye deplas resours pour al lo sa bann zil pour al fer sa prosesis? Mon krwar i pa fer gran diferans, akoz tou fason, Si ou fer dimoun desann, ou bezwen pas lo tou sa bann zil avek bato pour ranmas zot, e pour anmenn zot Mahé, e apre retourn ek zot laba. OK? Sa saving ki ou pou fer, mon krwar, andeler avek laranzman ki ou bezwen fer, i preske, i pa en gran zafer. Lo size bann zabitan Ile Perseverance ki anrezistre dan distrik Anse Boileau, Msye Elizabeth i dir ki komisyon pa ti'n desid lo en stasyon vot espesyal pour zot, menm sa i dir ki sa size i kapab ganny diskit plis lo la dan en rankont ki komisyon pe fer la Zedi le 1 Fevriye avek bann diferan parti politik e osi lezot partener ki pou enplike dan sa eleksyon. Lo size bidze pour sa eleksyon, Msye Elizabeth i dir ki pour le moman zot ankor pe travay lo bann sif, kot zot pe vwar ki bann keksoz ki zot annan e osi kwa ki manke, e zot pe ekspekte ki par lafen sa semenn zot ava ganny sif final bidze. An relasyon avek sa, i dir ki en lot pwen enportan ki komisyon in diskite bomaten i posibilite pour enprim bann papye vote isi olye al aletranze. Si zot trust nou, ki nou pa pou al fer plis ballot papers ki fodre, nou a fer dapre lalis voter, e nou annan en pti pe plis ki 3300 voter laba dan Anse Boileau. So, byensir, si i annan sa, nou fer apepre 4000, akoz i annan ki kapab gate, soz koumsa. Me si nou kapab fer ballot paper enprim Sesel, nou pou fer en gran, gran, gran saving. Me sa i pou depan lo bann parti politik pour donn nou zot sipor zot osi. Me avek trwa eleksyon dan en lespas 2 an e osi leksperyans lepase ki montre ki lakantite dimoun ki al vote dan bann eleksyon parsyel i pli ba konpare avek lezot eleksyon, eski Komisyon Eleksyon pe prepar li pour fer sir ki mazorite voter dan distrik Anse Boileau i al vote? Ledikasyon voter, ki nou pou travay lo la tre for. Nou'n deza fer by-election, mon krwar ou rapel, Anse Aux Pins. Anse Aux Pins pa ti mars tro mal, me kekfwa i pa ti parey ler i annan eleksyon zeneral kot pe lager lekel ki ganny plis tit dan Lasanble. La, sa fwa si, mon sipoze sa ki annan son seat i pou sey fer mannyer tenir son seat, e sa ki pa ti ganny sa seat pou sey fer mannyer lager pour gannyen. Alor, i enportan ki bann voter i sorti, i sorti si ou le an gran nonm pour vin fer, pour partisipe, pour fer zot desizyon, lekel zot le i reprezant zot dan Lasanble. Msye Elizabeth in dir ki avek en sef zofisye eleksyon ki pou ganny apwente byento pour diriz sa prosesis, parey i le ka dan tou eleksyon, sa komisyon i konfidan ki i pare pour sa eleksyon ki pou fer wikenn le 25 Fevriye. O komansman bilten nou ti ganny reaksyon dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, e la i osi annan dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, li ki'n dir ki demisyon Msye Pillay pa pou afekte travay LDS dan Lasanble, vi ki tou MNA lopozisyon in ganny elekte konman kandida LDS, me non pa konman manm Lalyans Seselwa, parti politik ki Msye Pillay i dirize. E parey tou le Mardi, ozordi bann manm Lasanble LDS in zwenn pour zot miting labitid pour diskit bann size ki zot pou anmenn devan Lasanble pour diskite. En lot size ki zot in diskite ozordi i demisyon Msye Pillay, ki fer ki pou bezwen annan eleksyon en nouvo Speaker e osi eleksyon en nouvo MNA pour distrik Anse Boileau. Dan sa moman kot nou ete, nou bezwen montre respe pour Msye Pillay, respekte son desizyon e annan en pti git pasyans e esper li, letan i ava donn son interview, kot i ava eklersi tou keksoz. Mon krwar ki fodre pa ki nou fer bann prezonpsyon. En bon pe manm ki sorti dan kote parti ki Msye Pillay ti dirize, Lalyans Seselwa. Eski sa pou afekte travay Lasanble LDS? I enportan pour tou dimoun konpran ki dan dernyen eleksyon, ti napa SNP, ti napa Lalyans, ti napa okenn lezot parti politik. Ti annan en parti politik ki ti debout dan sa eleksyon. E sa sete LDS. Alors, letan nou dan Lasanble la, nou tou nou LDS. Alors, menm si, par egzanp, mwan mon dirizan SNP, Msye Pillay i dirizan Lalyans Seselwa, be toulede nou parti pa ganny reprezante dan Lasanble Nasyonal. Se LDS. Alors, nou travay i kontinyen parey. Ki vedir si demen Msye Pillay i deside, dizon, i anvi disoud son parti Lalyans Seselwa, eski i pou vedir ki sa bann manm, ankor mon retourn lo la, ki ti manm Lalyans Seselwa, zot pou vin void konmsi dan Lasanble, zot pou sorti, kwa? Msye Pillay, si i anvi disoud parti Lalyans, parti Lalyans i disoud. Me sa bann manm ki la, lefe ki zot pa reprezant Lalyans Seselwa, zot kontinyen konman manm LDS dan Lasanble Nasyonal. Menm lo nivo manm proporsyonnel, zot tou se Msye Mancienne ki'n sinyen pour zot vin dan Lasanble. E alor, menm si bann diferan parti i disoud, pa afekte dan okenn fason. Zabitan distrik Anse Boileau e manm piblik an zeneral in donn zot reaksyon lo demisyon Msye Pillay konman MNA Anse Boileau e Speaker Lasanble Nasyonal. Bokou pa'n oule koz lo kamera, me bann ki'n koze in eksprim divers lopinyon lo rezon ki'n demisyonnen. Serten ti an faver, lezot ti kont son demisyon, lezot in dir ki zot pe esper en leksplikasyon ofisyel sorti kot Msye Pillay li menm pour zot pli byen konpran kwa ki'n arive. Mon war ki'n kontribye bokou pour pei dan lavi politik Sesel, in kontribye bokou dan travay piblik Sesel, in kontribye bokou. Si demen i pran son retret pour sa laz ki'n arive, mon krwar i byen, in pran en bon desizyon. Mon krwar be i mal, i pa ankor, li pa ti anvi pran lanmwatye, konmsi lanmwatye son 5 an i kite, i pa ti anvi travay, pa ti serye, ti vin zwe ek nou. In vini la, pa ni menm, konfor se 2 an, 3 an, ou tou li dir wi, pe ale. Eleksyon i senp, de fer lot eleksyon, menm pour Anse Boileau. Ti dir koumsa pour dir in demisyonnen, selman pa konnen ase kler akoz. So, nou pe espere pour sa lot eleksyon. Selman mon krwar in demisyon pour en bon rezon, kanmenm i pa pe donnen. Mon pa ganny konpran akoz, swa i pa le ekout lider SNP, sa i fer problenm parmi SNP. Mon pa konnen ki'n arive ek zot pour li demisyonnen. Nenport ki desizyon ki li deside pour li resign, mon krwar, mon aksepte, mon napa okenn obzeksyon lo la. Pour mwan, i pa en sirpriz, akoz depi lontan ki mon ti remarke ki i pa en boug ki serye pour nou distrik Anse Boileau. Mon pa santi nanryen de mal akoz, vi ki i fo pa, premye fwa i pran sa pos travay, petet i santi travay pour bokou presyon, e son malad ki annan osi. Ladan nou pe koze nou de, dir mwan ki mon en pe malad, lekor pa tro donn parey lontan. Anfen, son desizyon se li ki pran, mon pa kapab dir nanryen, mwan. I annan dimoun ki krwar ki sa demisyon in antre pour kapab dizoud Lasanble e pour fer lot eleksyon. Akoz i annan dimoun ki vreman, i annan en group dimoun ki vreman anvi sa lot eleksyon dan pei. Ou konpran mwan? Eski tousala, nou bezwen asize, pa sot anler, get ankor en pe, esper Lasanble ouver, Fevriye, apre nou ava konnen ki zorey i demann tande, ki lespri pou fer, si nou pou al dan lot eleksyon, si nou pou atann ki keksoz pou arive. E nou kontinyen sa bilten avek lezot size nasyonal. Si roupi i kontinyen devalye fas a dolar, Labank Santral i kapab reviz polisi moneter dan bann semenn ki pe vini. Sa i akoz an se moman, demann pour deviz etranzer i bokou plis ki sa ki pe rantre dan sistenm banker. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki lefe ki roupi pe kontinyen perdi valer fas a deviz etranze, komodite e kou lavi an zeneral i kontinyen ogmante. Alors, Labank Santral pou bezwen pran serten mezir pour stabiliz en pe sitiasyon. Deviz etranzer ki bokou dimoun pe koz lo la an se moman i en konsern akoz pei i enport bokou son bann komodite e servis. Depi 2008, ler ki gouvernman ti konmans reform ekonomik, enn parmi bann konponan dan sa reform ti to lesanz. Avan reform, Sesel ti annan en to lesanz ki ti fiks e depi le 1 Novanm 2008, Sesel in adopte li en rezim to lesanz ki fleksib. Sa i vedir ki to lesanz i depan lo demann ki annan lo deviz etranzer e reveni ki antre an deviz etranzer. Sa i sa deviz ki ganny sanze an roupi ou vis versa e non pa deviz ki lo kont dan labank. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, i fer remarke ki pandan sa dernyen 3 an, roupi in gradyelman depresye, sirtou an term dolar, e lamazorite demann pour deviz etranzer Sesel i an dolar. Manmzel Abel i dir ki pour sa mwan Zanvye, roupi in depresye par 6 sou vizavi dolar, 51 sou vizavi ero e 48 sou vizavi liv sterling. Labitid, komansman lannen, aktivite ekonomik oubyen konsomasyon i tant pour pa bokou. Me ki nou pe war, sirtou dan sa de dernyen lannen la, mon pe koz 2017 antre 2018, nou war pour dir demann pour deviz i bokou. Sa mwan, lenformasyon ki nou annan ziska yer, i montre nou pour dir demann pour deviz, konpare ek menm letan lannen pase, Zanvye, in ogmante par 12 poursan. Konpare avek reveni ki pe ganny konverti, dolar, ero oubyen liv sterling ki pe ganny konverti an roupi, i zis 9.6. So, nou zis war dan sa 29 zour ki i annan en dekalaz demann vizavi reveni ki pe ganny konverti dan sistenm finansyel. Si sa i kontinyen, pour dir demann i otan plis ki reveni, nou pou kontinyelman war presyon lo to lesanz. Manmzel Abel i fer resorti ki si i kontinyen annan presyon lo rezerv deviz etranzer, Labank Santral koman regilater bann polisi moneter i kapab pran serten mezir pour stabiliz sitiasyon. Prosen revizyon polisi moneter par Labank Santral i ekspekte fer lafen Mars, me Manmzel Abel i dir ki si sa sitiasyon i kontinyen parey i ete, Labank Santral i ekspekte fer sa revizyon nenport ler ki i santi li neseser, e sa i kapab ariv pandan bann semenn ki pe vini. Akoz pei i depan lo lenportasyon, e lamonnen ki pe depresye i anmenn lenflasyon. Akoz pli i vin pli ser pour aste deviz, sa enportater i pas sa kou avek konsomater ler nouvo komodite i antre dan pei. E pour nou, Labank Santral, nou lobzektif prensipal se stabilite dan pri nou. Ler nou war sa bann keksoz pe arive, nou bezwen reevalye. Parey nou'n vini lafen Desanm, nou ti'n dir pour dir nou pe kit nou pozisyon polisi moneter parey sa 3 mwan oparavan. An se moman, Central Bank pe reflesir lo sa size. Eski i kit son polisi moneter parey dan sa bann mwan ki pe vini? Akoz demann pour deviz i o. Si sa demann i kontinyelman ogmante, depresyasyon pou arive. Akoz to lesanz dan pei ozordi i sa paramet ki bezwen aziste dapre pozisyon ekonomik ki egziste. Bann mezir ki kapab ganny pran pour stabiliz sitiasyon i kapab en logmantasyon lentere lo loan parmi lezot. Zen lannen pase, nou ti dir, nou ti vin relax polisi moneter, kot nou ti met en pe plis roupi dan sistenm. Kot nou ti war bann labank ti'n konmans redwir en pti pe lentere lo loan. Be ler nou dir nou sanz direksyon, vedir nou ser en pe polisi moneter, malgre nou tir sa roupi ki nou'n mete. Aktyelman nou pe konmans tir en pe la nou. Dan sa lanvironnman kot nou dir nou polisi moneter i reste stab, me selman al pli devan dan sa bann mwan ki pe vini, nou bezwen sanz nou parkour polisi. Nou pou bezwen al ser polisi moneter si sa sitiasyon ki nou war nou ladan i pa stabilize, nou pa war trend i stabilize oubyen nou war currency i apresye. Si i kontinyen e dapre bann kominikasyon ki nou pe gannyen ek labank, nou pa pe war en rediksyon. E sirtou la pour Zanvye, kot ou pe war demann i 12 poursan, en ta larzan sa, ki pe sorti dan pei pe al aletranze. Legliz Anglikan pe travay ansanm avek Lakrwa Rouz Sesel pour ed serten rezyon Madagaskar, sa i apre ki siklonn Ava ti tap sa zil o komansman sa lannen e ti fer bokou domaz. Premye siklonn pour sa lannen, Ava, ti pas lo lakot les Madagaskar le 5 ek le 6 Zanvye. Ti annan debouli later, linondasyon e gro divan ki'n fer bokou dega. Dapre rapor, anviron 83 000 dimoun in ganny afekte par sa siklonn. Swivan sa, bann legliz Anglikan dan trwa rezyon Madagaskar pe demann led avek bann lezot pei pour bann dimoun ki'n ganny afekte. Larsevek James Wong in lyez avek bann lezot pei lo nivo enternasyonal e lo kote Sesel, legliz Anglikan pou anmas en laket spesyal Dimans le 4 ek Dimans le 11 Fevriye. Larsevek Legliz Anglikan pour Losean Endyen, James Wong, pe lans lapel avek manm piblik pour fer en zes saritab pour ed pep Malgas la ki zot dan bezwen. Avek larzan ki nou annan, ki nou pou gannye, nou pou aste manze, nou pou gete ki mannyer kapab ed bann dimoun ki zot twatir lakaz in anvole. Sepa nou kapab aste tol, nou kapab aste keksoz pour donn sa bann dimoun. Nou demann Air Seychelles donn nou en pe excess luggage pour ki nou kapab anmenn avek nou evantyelman lenz, prensipalman, parski manze li pou pli lour. Lo zot kote, Lakrwa Rouz pe organiz bann koleksyon larzan Sanmdi le 3 ek Sanmdi le 10 Fevriye. Nou pou annan bann volonter ki pou desann anvil, sirtou nou bann zenn volonter. Zot pou desann avek bann money collection box, kot zot pou pase, zot pou anmas bann donasyon avek piblik ki anvi fer kontribisyon ladan. E sa ki enportan pour mansyonnen dan sa aktivite, se ki nou bann volonter, zot pou annan idantifikasyon lo zot. Kot mannyer dimoun pou kapab war zot, pour pa anpes diplikasyon kot lot dimoun i vin anmas larzan on behalf of sa sitiasyon ki ladan. So nou pou fer sa, e nou menm nou pou regard posibilite ki le 17, si nou war the trend i al byen, le 17 nou pou fer en trwazyenm koleksyon ankor, addition avek sa de ki nou deza met an plan pour nou fer. En delegasyon sorti Legliz Anglikan Sesel, ki enkli Larsevek James Wong e de lezot pret, pou anmenn larzan ki ganny ranmase ansanm avek bann donasyon lenz Madagaskar le 23 Fevriye. E vwala, se avek sa gran tit ki nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.